Tableau d'un genre très différent de la production religieuse de Murillo, ce portrait d'un jeune mendiant situe sans aucun doute le maître dans la plus pure tradition du ténébrisme espagnol, celle du jeune Velázquez et de Zurbarán. La lumière qui entre par la pauvre fenêtre déchire l'obscurité et montre la réalité dans toute sa pauvreté. Haillons, pieds sales, une pomme, de maigres restes, une jarre d'argile. Dans un misérable taudis, un enfant grandeur nature est absorbé par la recherche des puces qui le tourmentent entre les plis de sa chemise, qu'il porte sous une veste toute rapiécée. Près de ses pieds nus et sales sont jetés des carapaces de crevettes, restes de son maigre repas. La palette se limite à quelques couleurs, les bruns et les gris, harmonieusement mariés, appliqués par petites touches épaisses et drues, sont les teintes dominantes. La lumière diurne pénètre dans la pièce sombre et lugubre par une fenêtre sans vitre, à travers laquelle on voit le bleu du ciel. Tableau d'un genre très différent de la production religieuse de Murillo, ce portrait d'un jeune mendiant situe sans aucun doute le maître dans la plus pure tradition du ténébrisme espagnol, celle du jeune Velázquez et de Zurbarán. La lumière qui entre par la pauvre fenêtre déchire l'obscurité et montre la réalité dans toute sa pauvreté. Haillons, pieds sales, une pomme, de maigres restes, une jarre d'argile. Dans un misérable taudis, un enfant grandeur nature est absorbé par la recherche des puces qui le tourmentent entre les plis de sa chemise, qu'il porte sous une veste toute rapiécée. Près de ses pieds nus et sales sont jetés des carapaces de crevettes, restes de son maigre repas. La palette se limite à quelques couleurs, les bruns et les gris, harmonieusement mariés, appliqués par petites touches épaisses et drues, sont les teintes dominantes. La lumière diurne pénètre dans la pièce sombre et lugubre par une fenêtre sans vitre, à travers laquelle on voit le bleu du ciel.